Ашәҟәыҩҩра ԥсыс иахоу ажәоуп. Ашәҟәыҩҩы ажәа ԥсыхәа иҵоит, ахызаҵә еиԥш игәылеиҵоит ахықәкы, аидеиа. Аҩымҭа амч азҭо, анҵырагь азҭо, раԥхьа игылоуп ажәа. Иара ахаҵкы ажәа. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Иара ахаҵкы ажәа, абас ахьӡ аҳҵеит уахатәи ҳаиқәшәара. Уи иазкуп еицырдыруа ажәазҟаза, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, адунеи жәларбжьаратәи адыгатә аҵараҭҵааратә академиа ҳаҭыр зқәу академик, ажәларқәа рдоуҳатә акзаара адунеи жәларбжьаратәи академиа алахәыла, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа 85 шықәса ихыҵра азгәаҭара. Уахатәи ҳиубилеитә хәылԥазы аартразы асценахь дааҳаԥхьоит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Константин-иԥа Барцыц. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу аҳәынҭқарра ахада, акыр иаԥсоу ҳаинтеллигенциа, ахәылԥаз иалахәу зегьы. Иахьа имҩаԥысуа аиубилеитә гәырӷьаратә еилатәара иналукааша ҳаԥсуа шәҟәыҩҩы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа дызнысыз амҩа, иԥсҭазааратәи ирҿиаратәи ԥышәа азгәаҭара иазкуп. Аамҭакала, ари ҳмилаҭ доуҳатә культура зегьы азы крызҵазкуа хҭысуп. Аԥсуа литература аамҭа кьаҿк иалагӡаны изнысыз амҩа иаанарԥшыз аихьӡарақәа ҳзырбо ҿырԥштәы бзиоуп. Аԥсуаа енагь ибзианы ирдыруан ажәа алшара, пату рзақәын. Иахьагьы уи абзиабара ашәышықәсақәеи азқьышықәсақәеи ирылҳәҳәа ршьарда ишҭоу иаанханы иҟоуп. Уи ус шакәу унарбоит хаҭала Алықьса Ночи-иԥа ԥсабарала иаҭәашьоу ажәа аҟазара дугьы. Алықьса Гогәуа дреиуоуп аԥсуа литератураҿы ауаҩытәыҩса иԥсихологиа инарҵауланы баҩхатәра дула аарԥшра зылшаз. Аԥсны мацара акәымкәа, уи анҭыҵгьы еицырдыруеит ироманқәа, иповестқәа, иажәабжьқәа, иочеркқәа. Ашәҟәыҩҩы амҽхак ирҭбааит ҳбызшәа, акырӡа иҳареикит аԥсуа ажәа асахьаркыратә гаӡара, амчхара. 80-тәи ашықәсқәа раан Алықьса Гогәуа Аԥсны жәлар рфорум аидгылара ахыҵхырҭаҿ дгылан, хадарагьы азиуан. Акраамҭа напхгара иҭон Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аредакциа. Еснагь актуалра ҳарак амоуп ҳашәҟәыҩҩы ду ипублицистика, акьыԥхь аҿы иқәгыларақәа. Иахьа, 85 шықәса шырҭагылоугьы, Алықьса Ночи-иԥа тәамҩа ҟамҵа арҿиаратә усура инапы алакуп. Иара убас активла далахәуп ауаажәларратә ԥсҭазаара. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ашәҟәыҩҩы ииубилеи иазкны имҩаԥго аиԥыларақәа маҷӡам. Телехәаԥшрала еиҿкаан иара иҿцәажәарақәа ирызку ацикл. Иаԥҵамҭа ҿыцқәа кьыԥхьуп ажурналқәеи агазеҭқәеи рҿы. Зегь реиҳа ихадароу Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа рышҟа аҿар ирымоу азҿлымҳара иазҳауеит, уи дара доуҳала рыҿиара, рышьақәыргылара иацхраауеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала ҳашәҟәыҩҩы ду ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Ҳаҭыр зқәу, ҳаҭыр зқәу Алықьса Ночи-иԥа, исҭахуп гәыкала ишәзеиӷьасшьарц агәамч ӷәӷәа, ашықәс рацәа, агәабзиара, аринахысгьы арҿиараҿ иааира дуқәа. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа изку ихатәы жәеинраала даԥхьарц дааҳаԥхьоит ажурнал «Алашара» аредактор хада Анатоли Лагәлаа. Бзиара шәымазааит, иахьатәи аныҳәа ду иҳацаԥыло ҳаинтеллигенциа, ҳажәлар, ҳаԥхьаҩцәа, Аԥсны аиҳабыра. Ҳаԥсуа литературатә дунеи аҿы иҟоуп бзаҳракыра аҟынӡа ахалара цәгьоу ашьха дуқәа ҩба: Баграт Шьынқәбеи Алықьса Гогәуеи рышьхақәа. Насыԥ змоу урҭ ашьхақәа рыкьышә-кьышәраҿ ихаланы уатәи аҳауа цқьа лбаазтәыз роуп. Ари ажәеинраала изынархоуп ҳаклассик ду Алықьса Гогәуа. Ашьауардыни аӷбеи. Ашьауардын ашьха каҵәара инахыԥраан, амҵәыжәҩақәа рыла ажәҩан ҵнаԥсоит, Ҵаҟа амшын аҿгьы ахәыҷ еиԥш агәы ҭыԥраан, схы зықәыршәны зҿынасхаз аӷба ду цоит. Уи ахара инеиуеит улаԥшҵәҟьа ахьымӡо, адунеи иара азыҳәан зынӡак иҭшәацәоуп. Уи иннажьит ахьышьҭра ахааназ ианымҵӡо, мҵәыжәҩа змоу ираҳауп, ԥсы зхоу ирынцәоуп. Ҵаҟа аӷба ду амшын ихоу ихыхәхәала инеиуеит ацәқәырԥқәа зынӡак еимгәҳәаны. Мап, уаҟа иццо иракәӡам ахала, аха еижәылан шьоук дәықәлеит уи ахьӡ ҳәаны. Егьа ԥшатлакә ирхаануп ари ажәҩан, егьа цәқәырԥа ажәылахьеит амшын аадырҳәырц, аха аԥша иазышьҭымхуа ихьанҭоу ажәа иҟазаарын ахааназ иаҳцәымӡуа ихынҳәырц. Хыхь ашьауардын ажәҩан ҵнаԥсозар, ҵаҟа амшынаҿ ӷба дуӡӡакгьы ҭоуп. Шьҭа иаҳҳәап нас, дызусҭоу ҳамӡозар, ҳшьауардын ҳаӷба Гәыгәуа ду иоуп. Ажәа ҿкы. Абри ауп абаҩхатәра захьӡугьы. Ашәҟәыҩҩы ибызшәа аҿаԥхьа иду аҭакԥхықәра нҵәара ақәӡам. Ижәлар, икультура, зегьы дызларылахәу, урҭ рҿаԥхьа раԥхьаӡа иргылан иуал злеишәо уи иоуп, уи абзоуралоуп. Ашәҟәыҩҩи абызшәеи реизыҟазаашьа уаназхәыцлак, уи аибашьра азҟаза дахьеиқәԥшқәоу ыҟоуп. Иажәақәа исолдаҭцәа шаҟа ҟазарыла еиҿикаауа, ҵакылеи хықәкылеи еиқәных иҟаиҵо аҟара иӷәӷәахоит, аиааира иазыхиахоит. Лҽанааиқәылк, дырҩегьых уи лаԥхьа дгылоушәа лбоит. Уи шлаԥшҵашәароу лдыруеит, аха лабҿабагьы иеиԥшуп, дзацәцом. Ихәахәы ҟәашӡа ишлоуп, лара дазлыхәаԥшуам, хара џьара дыԥшуеит. Аха уи игәаӷақәа зегьы ихыԥсаахьоушәа, ибжьы татаӡа иҟоуп, ибжьы лаҳауеит. Лоуразоуроу лцәа дҭаӡыӡоит аӷәра дахьықәжьу. Узыршлазеи асҟак? Аибашьра. Аибашьра уара удагьы аауа аҟан, аха. Аибашьра. Аибашьра. Дырҩегьых зымҩа дыԥшуа далагоит лара димбаӡошәа. Насгьы илбац иакәӡам. Уи зынӡа ҽа уаҩуп. Уи лара лҩызцәа ауаа ссамыссақәа иреиҳәогьы имам, рахагьы имам. Уи дахьынаԥшлак, лара лыҵкыс ибоит, лара илҳәо зегь ԥсажәоуп, акгьы лбаӡом, длашәуп. Агәоуп акрызбо акәымзар, абла крабома? Аџьма ахәда ԥуҟаргьы аблақәа аартуп. Сыблақәа ахьааԥшо сыԥсы ҭоу џьушьома? Сзыумшьызи? Сгәаҟуа адунеи сзуқәырхази? Уара аӡәы заҵәык уакәын адунеи аҿы уи азин змаз. Бароу, бзыхсырҟьозеи? Быԥсы бзаԥсырхозеи? Быԥсы ахьҭоу бахыччалап. Аӡәы ишьра азин аӡәгьы имаӡам. Сара анкьатәи уԥҳәыс соуми? Бароу? Мап. Уи даҽаӡәын. Уи даҽаӡәын. Уи дыԥсит. Ауаҩы иԥсы анихыҵуа еиԥш, днабылԥрааны дцеит. Уажә ара избо уи анкьа лыԥсы зхаз аџьымаҟа мацароуп. Бара уи бызгәамҭацызт. Сара сакәын уи ибзианы дыздыруаз. Уи дыссирын, аха дыԥшқацәан. Аибашьра еиԥш иҟаз ахлымӡаах лызхымгеит. Уи лышьра иалахәқәоу ԥыҭҩыкгьы бдыруеит. Издыруеит. Уи ихала иакәӡам. Баргьы, еиҳарак баргьы, Дбыҵыԥсит сара бзиа избоз, зысаби дызҵыԥсааз аԥҳәыс леиԥш. Издыруеит. Уажәы ианыбзеилымкаах. Уажәи, уажәраанӡагьы, аха уажәы саазқәылаз еиҳагьы. Шаҟа иҳаракузеи убла еихызбаало аҟәышра! Иабоудыри абасҟак, абри адунеи ду абасҟак икьаҿушәа узқәыԥшуа? Аибашьра. Аибашьра. Уи збаҵәҟьаз, еилызкааз, адунеи аҿы еизымдыруа инхазеи? Амала ибдыруаз, ацқьареи аиашеи ирызҭәымкәа адунеи аҿы акгьы ыҟам. Хшыҩ дугьы, мазарагьы. Убыржәы уԥсы ҭаны уҟазар, уԥсҭазаара урҿыцуазар акәхарын. Ҳәарада, аха исцәуадаҩхоит. Иҟалап зынӡа иамургьы, аха сара иасыруан. Ма еиҭах схы ақәысҵон. Еибашьрак аҿы ӷәӷәала ирхәит ҩыџьа еишьцәа, ҩыџьа афырхацәа, ҩыџьа адауаԥшьқәа. Аҽысакаса рзыҟаҵаны, руапақәа иргәылаҳәан, амра аҭашәамҭаз рашҭа иааҭаргалт. Аамҭа абаҟаз, аҷаԥшьацәа абаҟаз, еибашьран. Аҟазаареи аҟамзаареи ҳәа азҵаара ақәгылан. Аишьцәа еихык-еиҵык инышьҭаҵан, иаазгаз Нархиба ҳәа ицеит. Ран днеины рыгәҭа днатәеит. Ҳан, ачамгәыр, иааӷызит игәаҟуаз лԥацәа. Ан днеины ачамгәыр аашьҭылхын, дырҩегьых лҭыԥ аҿы днатәеит. Ахрашәа, ахрашәа! Ачамгәыр арахәыцқәа иҵәиҵәиуа инархысит уи ашәа. Ан уи иацылҳәон ахра иагаз иашәа. Ахра ду, ахра цыӷь-цыӷь. Иархынҳәырц, қәыԥсычҳарак еиԥшны иҵаӷаӡа иблаҟәа икыдхалаз ашәарыцаҩ иԥсы. Даҳәон, дашьапкуан, ажәҩан иаларсу, аҭыԥҳа цқьа леиԥш зыхәда ҵҟәашааӡа игылоу ахра хаҳә хәыҷык еиԥш дамҵаршәушәа. Лыҷкәынцәа, ҩыџьа еибашьцәа, ҩыџьа адауаԥшьқәа рыӷӷан иахьықәыз игәаҟуан, игәаҟуан. Ашәабжь гон, иҵәиҵәиуан ачамгәыр арахәыцқәа, ақәасаб адақәа рҩаны ирылхыз ачамгәыр арахәыцқәа. Иҟәаҟәаса иҟаз аишьцәа урҭ рдақәа рыԥсахырц, еиԥыршьырц рҭахызшәа. Ус ачамгәыр арахәыцқәа ауаҩ еиԥш иныҩнаҵәаан, адыхҳәа роук рылаԥҵәазшәа иаангылт. Ангьы дааиҵақьын, лыбжьы налыхәлашәеит. Аа, сан, иҳәеит ларӷьарахь игәаҟуаз лԥа. Сан баҟәымҵын, иарҳәала, иарҳәала, иарҳәала. Аха иабаҟаз? Лармарахь игәаҟуаз лԥа дыԥсит. Уи деиқәктәын, лнапала иблақәа хылҩар акәын. Аа, сан, сан, дӷьаҵәыӷьаҵәуан егьи. Ан дналагеит ачамгәыр арҳәара. Ахра ду даҳәон, даҳәон. Ақәасаб адақәа ирылхыз ачамгәыр арахәыцқәа ауаҩ игәы иҭалан иҭысуан. Ан ашәа лҳәон, даҳәон, даматанеиуан ахра ду. Лылаӷырӡқәа, ахра дуқәа ршьапқәа рҿы илало арҩашқәа реиԥш, еималан ицон, ицон, ицон. Иҟьаҟьаӡа ианаашоз, егьигьы иԥсы ихыҵит. Ан лчамгәыр нықәҵан, дҩагылан, лнапала иблақәа аахылҩан, дааиқәылкит лыҷкәын. Егьи иҿгьы днеин, даалырҽеин, еимданы рылахьқәа днарыгәӡит. Ҩыџьа еибашьцәа, ҩыџьа адауаԥшьқәа. Ан лзыҳәа иахьа уажәраанӡа урҭ хәыҷқәан, аха иахьа ирызҳаит, ирԥарцәахеит, рыԥсадгьыл рыԥсы ақәҵан, ихәхәа-хәхәаӡа абра еивоуп. Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи инарҭбааны дырзааҭгыларц, асценахь дааҳаԥхьоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгаҩ Занҭариа Владимир Константин-иԥа. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Ахада, ҳаҭыр зқәу адепутатцәа, ҳаҭыр зқәу Аԥсны аиҳабыра, ҳаҭыр зқәу аинтеллигенциа. Шәара ҟаимаҭла ишыжәдыруа еиԥш, аҭоурых ду азын рацәак зҵазымкуа шәышықәсеи бжаки рыҩныҵҟала, ҳмилаҭтә литературеи ҳҟазареи ирылшеит адунеитә сахьаркыратә ҳаракырақәа рышәагаа аҟынӡа аҽышьҭыхра. Убасҟан ҳаԥхьаҩ такәаамҭа дыззыԥшыз ауаҩытәыҩса игәҭахәыцрақәа рдунеи амаӡақәа раартра рҽазызкыз шәҟәыҩҩы дуны дцәырҵуеит Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа. Уи дыруаӡәкуп ҳаԥсуа литература арҿиарамҩаҿы иҿыцу ахырхарҭақәа ҭазыԥшыхәуа, амилаҭтә хдырра аҵауларақәа рҟынӡа зԥырсал хьанҭа хрыжь-хрыжь илбаазышьҭуа ажәа азҟазацәа. Аха ус еиԥш ахәыцрақәа хаҭабзиарала иҳаракны раарԥшразын иаҭахын ҳаклассикцәа рнапы иҵырххьаз, иӡрыжәны рыԥсынгьари ианыргахьаз астилистикатә маҭәахәқәа рарсенал арҿыцра. Урҭқәа зегьы шьахәла рыҟаҵара алшоит ианыҟоу аидеиа ҿыц, ианыҟоу гәынхәҵысҭалатәи адунеидкылашьа, асахьаркыратә интуициа амч. Даныҟоу уи аидеиа ныҟәызго ауаҩы ихаҭа, урҭқәа рхыԥша зырӷәӷәо автор. Абас дцәырҵуеит Алықьса Гогәуа, аӡынра бааԥс ашьҭахь аҵаа-ааԥс асира иаҩызаз, маҷ-маҷ аԥсҭазаара ду ашьара иқәызҵоз ари аамҭазын. Атоталитартә система ихәаҽны иамаз, ауаҩытәыҩса идоуҳатә хақәиҭра ҩаԥхьа аԥсеивгарҭа ԥсцарҭақәак аҭаны, уи иҩныҵҟатәи идунеи, игәжәажәарақәа, игәыҩбарақәа ирылҵны ииуаз, зыкапан ӷәӷәахоз ажәеи ахшыҩҵаки ацәанырреи реиларҭәа ҩашьара ақәымкәа аҽаанартуеит ашәҟәыҩҩы ирҿиараҿы. Сара абас избоит ари адунеи, абас еилыскаауеит, абас исыдыскылоит зыбжеиҳара амшын аҵаҟа иҵәаху аҭоурых ду аисбергқәа, иҳәоушәа ҳаҳауеит атрадициатә ԥышәа бзиарақәа ҿҵаауа, аха уи аформа еилаҟьақәа зыҽрымҭакәа, агәаӷьра ду аарԥшны алитературатә мшын хыҽхыҵәа Гольфстрим еиԥш аӡҟәыҵәа ҟәандақәа алазгало аԥсуа прозаик. Еиҳаракгьы 60-тәи, 70-тәи ашықәсқәа раан ари аҟазшьа ҷыда рплан рацәала иааԥшит Алықьса Гогәуа иажәабжьқәеи иповестқәеи: «Аҽыхәа», «Аӡиас ццакуеит амшын ахь», «Аси амацәыси», «Хаха-хымш ныҟәа ахьыбжьоу», «Ашәуа иеҵәа», «Аӡы агьама», «Асысмҟаа», «Шьха ԥшӡа», ароман «Аҽыкәаҳа» уҳәа егьырҭгьы рҿы. 70-тәи, 80-тәи ашықәсқәа раан Алықьса Гогәуа иажәабжьқәа, иповестқәа рҿы иҵегь амҽхак арҭбаауеит адунеихәаԥшратә, уаҩышәаратә проблематика. Акьыԥхь аҿы ицәырҵуеит ҳаамҭазтәи ауаҩы ихәыцраҿы аҭоурыхтә мотивқәеи иахьатәи ацивилизациатәи еинҟьа-еинырсрақәеи реиҿагылара аазырԥшуа аԥҵамҭақәа. Убас иҟоуп аповест «Ҳаамҭазтәи аҳәамҭа», асҟак ду зааигәанаха ду сгәамҭеит. Ицәырҵуеит ажәабжьқәа «Абрагь», «Абырфын», «Ашәаџьҳәаҩ», «Аԥсрамш, аирамш», «Иабаҟарҵо аҷнышқәа рҭра», «Олимпиада». Алықьса Гогәуа ироман «Рапсодиа Ас ду» аҿы ҳҿаԥхьа иаацәырҵуеит план рацәаратә ҟазшьала аԥсабара аԥышәара џьбара иҭанаргылаз, жәларык рыбзазашьа, рхымҩаԥгашьа, рдоуҳа мчы ирыҵанаҳәо ахеиқәырхаратә цәалашәарақәа. Амҳаџьырра атема акәзар, ҳзышьцылам аганахьала ахәшьара аинтерпретациа аҭауа, апрозаик иаԥиҵоит аамҭеи ауааи аҳәынҭқарреи адраматә хҭысқәеи реизыҟазаашьа ҵаҟа-ҵаҟала еидызҳәалаз еиԥшыркыратә хаҿсахьақәа. Ари арҿиамҭа аструктуратә еилазаара зырӷәӷәо, аамҭакала хҭыси ахҭыси рыбжьара аԥхьаҩ аԥсеивгара изҭо символтә хьаҵрақәаны ицәырҵуеит еиуеиԥшым афольклортә мифологиатә ҳәамҭақәа рцыԥҵәахақәа. Ас ду иарҭбааит, акырӡа ирҿыцит ҳаамҭазтәи аԥсуа роман анырԥшратә мифопоетикатә лшарақәа. Алықьса Гогәуа иуаажәларратә политикатә усура иара ирҿиаратә хаҭара иузаҟәымҭхо гануп. Ус иҟан ианакәзаалак аԥсуа интеллигенциа рлахьынҵа. Урҭ аганахь игыланы, жәлар рлахьынҵа анаԥшыхақәа ахәаԥшра азин рнаҭомызт изҭагылаз аамҭа. Ауаажәларратә ԥсҭазаара аӡыблара иалагылан Дырмит Гәлиеи уи ицнагаҩцәеи. 1988 шықәсазы Алықьса Гогәуа Аԥсны Жәлар Рфорум аидгылара анапхгарахь дымнеир ада ԥсыхәа амам ҳәа азы зыӡбазгьы, уи апериод аан ҩаԥхьа аӡәк еиԥш амилаҭтә идеиа еиднакылаз аԥсуа интеллигенциа роуп. Алықьса Гогәуа такәаамҭа анапхгара иҭон Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, ажурнал «Амцаԥс» аредакциа, дыҟан СССР Иреиҳаӡоу Асовет адепутатс. Урҭ ауалԥшьақәа зегьы хҭысла ибеиоу, еибаха-еибафара згым, иара иныс мҩаҿы акрырҵазкуа, насгьы ҳҭоурыхи ҳкультуреи рҿиараҿы аҭакԥхықәра дуӡӡа зцу етапқәоуп. 85 шықәса қәра дууп ҳәа аҳәара иашам, аԥсуа шықәсанҵыра наџьнатә аахыс иамоу агенеалогиатә даракәац ҳасаб азуны уҳахәаԥшуазар. Алықьса Ноча-иԥа макьана иуаҩыбжара дынҭысит ҳәа ззуҳәаша аамҭоуп дызҭагылоу. Икалам ԥынҵеи ибаҩхатәреи гәеиқәҿыӷьрак узрыдбалом. Урҭ русеицура лҵшәа лабҿаба иаабоит. Ус анакәха, абасҟатәи иара ирҿиара абзиабаҩцәа рҿаԥхьеи, хаҭала иара иҿаԥхьеи иҳәатәу акы заҵәык ауп. Агәамч ӷәӷәа, арҿиаратә гәацԥыҳәара ду, аиааира ҿыцқәа. Ахәыҷра ауаҩытәыҩса иԥсҭазаара иагәыцәуп. Ауаҩы данхәыҷу, егьаумҳәан, адунеи ҿыцны иааиртуеит. Иахьа иибогь, уаҵәы иибогь зегьы иара изыҳәан даара акраҵанакуеит, насгьы иԥсҭазаарагьы, ицәаныррақәагьы зегьы ахәашь рыланамгалац ицқьоуп. Ауаҩы, аҳәап, аӡиасқәа зегьы аӡыхь рыҵыҵы, иахьа аӡыхь ниҵыҵуп. Убри аӡиас ду аӡыхь ниҵыҵны амшын аҟны инеиаанӡа убриаҟара аҽаԥсахуеит, аха зегь дароуп, агәра ганы сыҟоуп, абни аӡыхь аиуалоуп. Уи баша ашәҟәыҩҩцәагьы, дызусҭазаалакгьы, аҳәап, есымша зегьы ирҳәо ауп, аха Екзиупери ҳәа дыҟан ашәҟәыҩҩы афранцыз, даара уаҩы лашан иара. Аибашьра аҟны дҭахеит, дԥырҩын, егьин. Убри абри апринц хәыҷ дызҩызоуп, ус иҳәон, иҳәеит, ҳара зегьы ҳхәыҷра аҟынтәи ҳааит ҳәа иҳәон. Иара итәу атәыла ҳәа, ахәыҷра атәыла ауп еиҳарак иара итәу убри. Егьирахь зегьы еицыртәуп уа, уара ухалаҵәҟьа ус хазы аҭыԥ урҭаӡом ара. Раԥхьатәи, зегь раҳа бзиа иубоз уан раԥхьа днаргылан иахьынхоз, иахьыҟаз. Нас раԥхьатәи иуаҳахаз алакәқәа ахьуаҳаз, дара алакәқәа ирылаз ауаа иахьынужьыз, раԥхьа узыԥхьаз ашәҟәқәа зегьы, аҭыԥқәагьы, сара ус сыҟан. Урҭ зегьы-зегьы аҭыԥ иахьыҟалозгьы рҭыԥ сгәалашәоит, убри сара схәыҷра иахьынӡаҵанакуаз, убри сара атәыла акәын, ус иҟан. Уи даара акраҵанакуеит ҳәара аҭахым. Ҳара ҳабиԥара даара ҳхәыҷра бааԥсын, даара ихьанҭан. Абри аибашьра ду ҳхы аагеит, убыс ихьанҭан, иузымчҳартә аҟынӡа ианнеиуаз ыҟан. Зегь рыла. Абри аибашьра убриаҟара абранӡа иааӡеит. Ауаагьы рацәаны, қыҭа уаха ҳәҳәабжьык анымкуаз ыҟамызт, нас уахгьы-ҽынгьы, хәыҷгьы-дугьы ус, сара 10 шықәса ансхыҵуаз сцәаӷәон. Амала уаҩы инаркны ацәаӷәара бзиа избон, арашәара сҭахымызт акәымзар. Исацәаашьон. Аха зегь дара роуп ахәыҷра. Абри ан акацуп, агәырӷьарақәа, уи шугәалашәо, уи нахыстәи уԥсҭазаара гәалашәашьа амаӡам, уи еиҳарак наҟ дцацыԥхьаӡа ихәыҷрахьы дхынҳәуеит ирлас-рыласны. Избан акәзар, абни иԥсҭазаара иавагылан агәыӷра цон. Абниаҟара агәаҟра ыҟан, аха агәыӷра, абас иаваҩны агәыӷра цон. Агәыӷра лашан, убри иаԥхьаҟа дарԥшуан, амч инаҭон. Ақәыԥшреи аҷкәынреи. Аԥсҭазаара зегь аҟнеиԥш, ауаҩ инапы злаку аус аҿгьы амҩасшьа ҷыдоуп, ашьҭа акгьы иаламҩашьо иннажьуеит. Ари аамҭа ссир иамоуп ахатәы закәанқәа. Ауаҩы абарҭ азакәанқәа рыла еиҿкаау аҿара аилашыра даналоу, аӡхьамԥш аазго диҩызоуп. Ишьҭахьҟа ԥшыха имам, уи еилацәқәырԥо дахьнанаго. Зны-зынла иара ацәқәырԥ ахаҭа агылара ҳаракхоит, илаԥш ҳәа аҵәахоит. Усҟан иара изын ҳәаа змам ажәҩан зегьы перспективахоит. Бабацои ас шаанӡа, ибысуа ԥша хәхәа, ҳазхара баабаанӡа, бабацо бкахәхәа? Ашәҵыс зызҳаз еиԥш иныжьны быҭра, аӡиас аҟәыцә еиԥш иаԥырҵуа аҟәара, быбла еиқәарақәа иеиԥшхеит аӡышь, быхцәаԥарақәа бықәуп еиушь. Ҳахәмарлап еиҭа, сыхтәуп, сеимадоуп, аха слахҿыхуп схаҭа. Саҭамыз, саҭамыз, саҭамыз схәыҷра, исхамышҭӡо слеишәацәгьа хымхәыц уара. 17 сырхыҵны сҭалеит сара, схәыҷра суԥырҵны сцоит ҭыԥҳара. Иугәалашәома, саб, аӡын мшы? Ақәаба-саба аауан, амш шьыжьнаҵы ашьа ҿыҵҟьан. Еилабааӡа ҳаҩны иаадгылеит хҩык аҽцәа. Урҭ руаӡәк ихахьаз, зхәыцахьаз иуапа ааиртын, дааҵигеит иҽыхәда иқәкны иааигәаз ӡӷаб хәыҷык. Аҩныҟа ҳаарыԥхьеит. Ҳуаџьаҟ ду ҟаԥшьӡа иҭшаны агәгәаҳәа арра мца ҭан. Усҟан сан лыԥсҭазаара далҵхьан, уареи сареи ҳхала ҳакәын аҩны зхагылаз. Уи аӡӷаб хәыҷ лылаӷырӡ лҿыкәкәа лыци-лышәи еихагыломызт. Сара сыҩны сцан, ани ҳҽыҩ леишәацәгьа аказармагьы иаҿахьы иҭаскит. Нас афҩы лаҳа-лаҳауа иреиӷьыз аҭәа иҵҟьаны ачаҳәчара инҭаҵаны, ҳасасцәа рыҽқәа ибахӡа инахасыргылеит. Уара уаалаган анҭ ахҩык ахацәа уԥсахит. Аха сара санааи, иуура узымдыруа угылан. Аӡӷаб хәыҷы дызлеиҭоукра уздыруамызт. Уи лнапқәа ахьҭа рылҵуа ианалага, лыбжьы мыргаӡакәан аҵәыуара даҿын. Сара сыҩны сцан, сан лшәындыҟәра аартны аиндаара салагеит. Уи данԥсашықәсаз лымаҭәақәа зегь ҳшахьан, аха издыруан акы нханы ишыҟаз. Абра данаанага, данқәыԥшцаз илшәыз ацкы. Уи наган аӡӷаб хәыҷы илысҭан, лҽеиҭалкит. Ҳәашьа узақәҵом уи ацкы шылнаалаз, ишышьҭылхыз дыҵәрышкәаӡа. Уареи сареи уи аӡӷаб хәыҷы ҳлыхәаԥшуан. Уи илшәыз ацкы сара ак сгәаланаршәон, уара даҽакы. Аха убарҭ аҩбагь ԥхаран, ԥхаран, ԥхаран. Ҳасасцәа ракәзар, ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа, урҭ, урҭ рабдуцәа, зны зхы еиҿаркыз ҳамца иахәаԥшуан. Ирныҳәон. Убригьы ԥхаран. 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 Нас иугәалашәома уха аҩы аажәуан, аӡӷаб хәыҷы ахьачаԥа лҿасҵон. Аӡәи-аӡәи ҳаибаныҳәон, ҳаибаныҳәон. Убригьы ԥхаран, ԥхаран, ԥхаран. Нас ашәа ҳҳәон. Аӡӷаб хәыҷ дагьҳаркәашеит. Уамалакала акәашара анаалон илшәыз ацкы. Маҷӡак ишлацәдуазгьы данықәгьежьаауаз, аԥра шкәакәа еиԥш ичуан. Убри ауха ҳарҭ зегьы убриаҟара насыԥ ҳаман. Убри зегь ԥхаран, ԥхаран, ԥхаран. Ҳамца ахаара акәын уи. Уажәы ажәа имоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу. Ҳаҭыр ду зқәаҳҵо Алықьса Ночи-иԥа, 20-тәи ашәышықәса 50-тәи ашықәсқәа инадыркны, баҩхатәрала иаԥҵаз шәҩымҭақәа акьыԥхь аҟны ицәырҵит, асахьаркыратә литература иаҵагылаз ашәҟәыҩҩцәа абаҩхатәра злаз рабиԥара инарылукаауаз шәреиуаны. Аханатә Аԥсны ауаажәлар ԥсҭазаара иалагылоу, еснагь зыжәлар рҿахәы зҳәо шәакәны Аԥсны анҭыҵгьы шәыхьӡ еицырдыруеит. Зыԥҵамҭақәа еиуеиԥшым алитературатә конкурсқәа рҟны иалыркаахьоу, мшаҽнеиԥш зҩымҭа шьахәқәа рыла аԥхьаҩцәа зыргәырӷьо ҳашәҟәыҩҩы ду иахьа 80 шықәса шәхыҵра иазкны иазгәаҳҭо шәиубилеи гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит. Агәабзиареи ақәра-нҵура дуи агәацԥыҳәареи шәзеиӷьаҳшьоит. Шьарда аамҭа шәыԥсадгьыли шәыжәлари шәрыгымзааит, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Иҭабуп. Ажәа имоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа аиҳабы Мушьни Лашәриа. Ҳанҭыҵ еиԥш, ҳара ҳҿгьы иаԥыз абарҭ аԥынгыла ӷәӷәақәа шимазгьы, рҿиаҩык, хәыцҩык иаҳасаб ала, Алықьса Ноча-иԥа илшеит ҳауаажәлар рзы, ҳлитературазы зышьҭамҭа мыӡуа ажәа сахьарк, ажәа ӷәӷәа ааныжьра, нырха змоу аҩымҭа лыԥшаахқәа рыԥҵара, ҳажәа сахьарк Нарҭаа рыхҿага аагара, убри алагьы ҳлитература зегь ҽаԥара ԥхьаҟа гара. Ари амҩаҿ имариамыз аисараҿ, аиҿыхараҿ иӡааҟәрылашаз ӡааҟәрылон, аамҭа ӡиас иагашаз агон. Алықьса Гәыгәуа ибаҩхатәраҵәҟьа иатәыз гәыҭҳәаажәан, ҵлагәаԥшьын, нырха аманы, игәоугәуатәны иаанхон. Амҩа хара иқәу, зымҽхак ҭбаау, аҳәатәы рацәа змоу ашәҟәыҩҩы иҭахуп, Анцәа ду иаҭәеишьозар, ахәра бзиагьы. Алықьса Ноча-иԥа, Иахьа абри аҭыԥ аҿы, ҳмилаҭ театр аҿы ҳауаажәлар умшира азгәарҭоит. 85 шықәса егьмаҷым, аха иқәра ӷәӷәам, иқәра дуум. Ушьҭахьҟа ԥыҭ-чыҭк аанужьит ауп. Дырмит Гәлиа иажәақәа рыла исҳәоит: инуҵша шәки шәки ракәзааит. Актәи уи ашәк анымҩаԥуго аамҭазы, уи иалахәхо аҿар ас ду иазкны ааигәанӡа ишырҳәалоз еиԥш, Алықьса Гогәуа шәкы данырҭагылаз абасҟак схыҵуан ҳәа ражәа иалан ирызҳалааит. Абзиара шәымаз. Ԥхыӡ узбеит, сыԥсадгьыл Аԥсны, сабиҵас ашьхақәа ургәыдкылан. Уаӷацәа амшын ахьтә иҵысны иаауан, уеимырҵәарц иқәылан. Ашьхақәа зымҵысуа игылан, сабиҵас уара ургәыдкылан. Агаҿантәи уеихсуан укыдҵан Аԥсны, ухьашьны урымҵаҳаит ашьхара ӡышқәа. Урҭ иуқәдыршәеит уахьышьҭаз ухәны, анарма ԥшқеиԥш аԥсҭҳәа ҟәымшәышәқәа. Ашьхақәа зымҵысуа игылан, ҿымҭ лабжышла урҵәыуон. Ԥхыӡ избеит, Сасрыҟәа иаҵәа кыдԥааны, харантәи дааиуашәа Аԥсны, ишаԥшаԥуа угәы инықәҵаны, уеиқәирхарц уԥсы дахьӡаны. Аԥсыуа хьӡа Сасрыҟәа ласы, уанбахәо уԥсадгьыл уажәада? Иқәурԥшуазеи адунеи ҭацә бласы, ианшьарба Нарҭтәыла ҭынхада? Ашьа иашәыз аԥсҭҳәа ҳаракы, бираҟҵас ашьхақәа идыркы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла, асахьаркыратә напхгаҩы, адирижиор хада, Аԥсны жәлар рартист Нора Аџьынџьал. Ахәрашәа ахкы наигӡоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Родион Ҳагба. Уажәы ажәа лымоуп Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Ҳаҭыр зқәу асасцәа, иахьа Аԥсуа драматә театр иаҭааз зегьы, акыр иаҳзаԥсоу Алықьса Ноча-иԥа, хаҭала сара насыԥ дуны исыԥхьаӡоит иахьа акультура аминистрра ахьӡала шәиубилеитә ныҳәа шәыдныҳәалара. 85 шықәса ауаҩытәыҩса иԥсҭазаараҿы имаҷымзаргь ҟалап, аха жәаҳәарада акырӡа еиҳауп урҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны шәара аԥсуа милаҭтә литература апрофессионалтә еизҳараҿы иҟашәҵаз шәлагала. Аԥсны аҩнуҵҟа мацара акәымкәа, хара уи анҭыҵгьы шәара шәыхьӡ иаԥсаҵәҟьаны иадырҳәалоит ҳаамҭазтәи аԥсуа милаҭтә проза ашьақәгылара. Шәара шәоуп зегь раԥхьаӡа изыбзоуроу уи адунеитә литература процесс иахәҭакны аҟалара. Шәара аамҭак иҳацыну аклассик, еицырдыруа шәырҿиамҭақәа зеиԥшыҟам ала иаадырԥшуеит ауаҩы иҩнуҵҟатәи идунеи аилазаашьа заҟа иуадаҩу. Шәара шәырҿиара зегьы азкуп аԥсуа имилаҭтә дунеихәаԥшышьа, трагедиала иҭәу Аԥсны аҭоурых, уи ажәытәи аҿатәи, ҳаамҭазтәи аҭагылазаашьеи ҳаԥсадгьыли ҳауаажәлари ԥхьаҟатәи рԥеиԥш. Шәара шәлагала рацәоуп аԥсуа жәлар рдоуҳатә хдырра ашьҭыхраҿы, рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара аус ду аҿы. Шәсахьаркыратә ҩымҭақәа, шәпублицистика, иара убас иааидкылан иуҳәозар, шәыжәлар рдоуҳатә культура арбеиара иазку шәырҿиаратә усура зегьы анырра ӷәӷәа ҟанаҵоит зхы иақәиҭу аҳәынҭқарра аӡыргараҿ, уи адунеи зегьы аҟны азхаҵара аус аҿы. Ҳаҭыр зқәу Алықьса Ноча-иԥа, даҽазнык ишәыдысныҳәалоит шәиубилеитә ныҳәа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ашықәс рацәа, шәрыгымзааит бзиа шәызбо шәаԥхьаҩцәа. Ажәа имоуп Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Сара сыгәгьы иаанагомызт 30-ҟа шықәса раԥхьа шәажәабжь ссир Елана иазкны адипломтә усумҭа анызыҩуаз, абас мышк ҟалоит, шәиубилеи шәыдысныҳәалартә алахьынҵа сауеит ҳәа. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи аҭҵаарадырреи аминистрреи арҵаҩратәи аилазаареи рыхьӡала ишәыдысныҳәалоит 85 шықәса шәхыҵра иазку шәиубилеи. Шәара аамҭа бааԥс шәшалиаазгьы, шәхәыҷреи шәқәыԥшреи шыхьанҭазгьы, шәлахьынҵа бзиан. Шәҩымҭақәа имҩашьо ирныԥшит шәҷыдарақәа, шәпроза иаҵоу аԥсихологизм. Аԥхьаҩцәа шәеицгәарҭеит аԥсуа прозатә литератураҟны иреиӷьу шәҟәыҩҩык иаҳасабала. Иара убри азы акәзаргьы ҟалап, иахьа ҳаԥсуа университет астудентцәа рӷьырак ркурстә, рдипломтә усумҭақәа шәырҿиамҭақәа рыҭҵаара изызку, иара убасгьы шәырҿиара аилыргара иазку адиссертациатә усумҭақәа ахьцәырҵыз. Акыр иаԥсоу Алықьса Ноча-иԥа, шәара насыԥ ду змоу шәҟәыҩҩуп, шәызнысыз амҩа иагьа иуадаҩзаргьы, шәыԥсҭазаара зегьы азышәкит шәыжәлар рымаҵ азура. Аԥсны жәлар зегьы еицҿакны шәахадыргылеит ауаажәларратә еиҿкаара Аидгылара, акыр шықәса Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла хантәаҩыс шәаман, ахәыҷтәы журнал Амцабзи ажурнал Алашареи аредакциақәа рҟны аџьабаа рацәаны ижәбахьеит. Убри ахә ҳаракны ишьо ишәанаршьеит Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиа, Аԥсны акультура аусура зҽаԥсазтәыз ҳәа ахьӡ. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аихьӡара дуқәа шәнапы злаку шәусқәа рҿы. Имыцәааит шәара шәхәышҭаара. Уажәы ажәа имоуп Аԥсны аҵарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа. Уцалароуп, уаалароуп, уаалароуп, уцалароуп, уцалароуп, уаалароуп. Алықьса Ноча-иԥа Гәыгәуа иреиӷьӡоу иажәабжьқәа руак аҿы иуԥыло абарҭ ацәаҳәақәа аԥсҭазаара иагәылхуп, аԥсҭазаара иашьаҭоуп, иадыргоуп. Насгьы ҳазхәыцыр сҭахын, ҿыц ацәмаа зкыз аҷкәын, ицәаӷәаратә гәҭахәыцрақәа ирхылҿиаауа ари аформула ҳара аԥсуаа иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы, ҳҳәынҭқарра арӷәӷәараҿы заҟа иактуалтәу. Ацара, аара, аара, ацара, ацәаӷәара, аусура. Схаҿы иааиуеит Фазиль Искандер ихшыҩҵакык, уаҵәы аибашьра шыҟало удыруазаргьы, иахьа уцәаӷәа ҳәа. Абас аԥсҭазаара арҿиара, аҳатәеиԥш аҳара, ауаҩы дызлагаз аус ҩнапыкла акроуп, хымԥада. Алықьса Гәыгәуа Анцәа иҭишаз абаҩхатәра аҳаракырахь шьха ԥшӡаҟа ихазыргалаз. Алықьса Ночи-иԥа, шәара ҳлитератураҿы шәцәырҵит аԥсуа проза ахаҭа ахәыцшьа ҿыц, апоетика ҿыц анаҭахыз. Шәара шәааира аԥсуа литература шазыԥшыз еиԥш, аԥхьаҩгьы дазыԥшын. Аԥсуа ԥхьаҩ ихы-игәаҿы иаартымыз абӷьыцқәа аашәыртит. Ихшыҩи игәалашәареи иҿыцны аус дшәыруит. Заҟа шәышәҟәыҩҩы дуу аҟара шәҵарауаҩ духон. Избан акәзар, шәырҿиамҭақәа ирыҵоу аналитикатә хәыцроуп аӷбеиԥш изырӡцо. Ахҭысқәа ракәымкәа, ахәыцрақәа, агәҭахәыцрақәа. Убри азы Аԥсуа академиа апрезидиум аилазаареи Аԥсны аҵарауааи рыхьӡала, насгьы ҳакадемиа адокторк иаҳасабала, гәык-ԥсыкала ишәыдсныҳәалоит хьӡи-ԥшеи зцу шәиубилеи. Абзиара шәзыҟалап! Ҳажәлар абриаҟара зхызгахьоу, абриаҟара зҭоурых мҩа бааԥсыз, уаҳа аҽакы иахьа уажәраанӡа ирзаамгакәа иҟазаргьы, рбызшәа, рыбзашәа, рыԥсшәа, рыԥсашәа ада баҟа рҭахымызт. Аԥсуа бызшәа амч, уи иалшаратә иҟоу макьана кьыс ахьамаӡам еиҳауп. Аԥсшәа ажәала, шьҭыбжьыла, сахьаркыратә ҵакылатә еилаҵашьала убас еибыҭоуп, убри аҩыза аԥсҭазаашьа ахәыцшьа иазыҟаҵоуп, иазырхиоуп, иақәшәаз убас дарманшәалоит, инапаҿы убри еиԥш маругахоит, иара ишааиҭаху игәахәтәы дахьнагӡартә. Шаҟа алоузеи уи? Шаҟа шәышықәса рышьҭанузеи ҳажәлар репикатә аамҭа ду, ашәышықәсабжьаразтәи 300 шықәсатәи рҳәынҭқарра? Аԥсны аԥсуаа зыҟны аус рымаз ргәылацәа, ҵыхәаԥҵәарада амшын иӡхыҵыз ахәҳахәҭцәа, аибашьцәа, ампыҵахалаҩцәа, аныҟәаҩцәа еиуеиԥшым абызшәақәа рышьҭыбжь ара иқәзырҩуаз. Наҟ-аҟтәи аиҭагара, агәаҟрақәа, акатаклизмқәа, амҳаџьыррақәа, ахәраҭыԥ еиԥшу рышьҭақәа. Убарҭ зегьы ртәы иара иаанагеит иахьанӡа, шьҭыбжьыцыԥхьаӡа, ажәацыԥхьаӡа. Аҩыџьагьы ҿымҭ ԥыҭрак ус итәан. Дигәа ианду дааихккаӡаны дыҟан уажәы данҿаз еиԥш лыхшыҩ цҳафыруа. Убри азами, алаҳәашь дәықә ҳәа зуасҳәаз, уи азы убла инхоушьылар, мшаҽнеиԥш ибзиахоит ухарагь, уааигәагь. Иазыбузеи, нанду, абри алаҳәа аӡбахә ыршо ибыман бзықәу? Шьашәы иҭарыҽҽааит. Иара ус иушьыргьы, исабаԥуп. Алаҳәажә, адунеи ианыӡӡааша. Нанду. Зыдгьылгьы заргьы цәаҟәатәарахаша, хара ҳамаӡамкәа абас ҳнақәзыршәаз, ҳанаӡхыргаз, аҟәара мыждақәа рҭәаан алаҳәажә ықәыжьын еиқәаҵәа-еиқәаҵәаӡа. Рымҵәыжәҩақәа хьыдырҩуа, имшәаӡакәа аҟырчырҳәа иаҳхагьежьуан. Уанрыҵаҟьагьы ҿырҳасымҭак имнаӡакәа рҽынкарыжьхон. Ахәыҷқәа анаԥслак, ранацәа хлаҳәацәгьақәа иҳәҳәарц ианаахьаҳәлак, рҿы аихахха радраӡомызт. Алаҳәажәқәа ахәыҷқәа рыблақәа инарҭасны иааҭырхуан, бла рызҭаӡамкәа ижуп убра инҵәаз асабицәа. Нанду, сбыҳәоит, баҟәыҵ. Иа, Анцәа ду, суҳәоит, адунеи аҿы аҵабырг, ақьиара ҳәа акрыҟазар, ирзыӷьашкратә, ирзыцәгьахратә иҟаҵа убри зхароу, каамеҭ еиқәаҵәа рзыҟаҵа даргьы убас. Нанду, баҟәыҵ! Ҳмиӡар иауаз. Ҳара аӷбаҟынтәи агаҿахь ҳанааԥш, ауаа ҳацны, амшын иҭалан иааиуан, аӷба ҳахьӡоит ҳәа. Аха убри рыдгьыл изықәымгыло иабылуа иҟарҵахьан. Иабацоз, иабаццакуаз урҭ арыцҳақәа? Адунеи иаакәыршаз зегь реиҳа иԥхаз рымца харақәа рыдгьыл ныжьны, рыԥсцәа рыбаҩқәа змадаз. Нанду, баҟәыҵ, ибзиацәоуп. Ахәыҷқәа рыцҳақәа амла иакны рыӷьаҵәыӷьаҵәыбжь уаҳар, ухагарҭа уоуамызт. Саҳәшьеиҳаб еиҳа дҟәышын. Слыргәыбзыӷуан. Слыргәыбзыӷуан. Ҿаҵақәак илырҭоз иҩшаны сара исылҭон. Уахык бнаду бналашьцак аҿы аԥхьара ҳақәшәеит. Ҳан гәышьа бӷьынцәқәак наҳаҵаԥсан, шьаршьаф ҩаза наҳақәылҵан, саҳәшьагьы саргьы ҳаицышьҭалҵеит. Уахынла ахьҭа бааԥсхон. Уи ауха ахьҭа бааԥсхеит еиҳагьы. Сара аҵәыуара салагеит. Саҳәшьа сгәыдылкыло, схыдылкыло сықәшәымшәа анылҳәа, сагьыԥхеит, сагьыцәеит. Ашьыжьымҭан санааԥш. Нанду, сбыҳәоит, баҟәыҵ! Ашьаршьаф иҩырҿын сара исықәын саҳәшьеиҳаб лкьаҿ хәыҷгьы. Лара лыҵк хәыҷы лшьамхы иахымсуа ус абӷьынҵә дыларшәын. Уи лырҿыхара салагеит, сналыгәеит-саалыгәеит, аха ахаҳә еиԥш дхьанҭаӡа дыҟан. Баҟәыҵ, нанду! Уа, нан, нан, дҿыхом, слыршәоит, сҳәеит сара агаӡа рыцҳа. Сан дааины данаалхагыла, ишызбоз аԥсы еиԥш дааҟалеит. Дыцәоума? Дыԥситеи баргьы саргьы арыцҳақәа. Сан гәышьа ус дыԥсны дгылан, уаҳа лаӷырӡыкгьы нырҭамшәеит иҭҩаахьаз лыблақәа. Агәаҟра мыжда ауаҩы дышԥаҟанаҵо? Иҳәала, нанду, иҳәала. Шьамхышәара анышә аарбӷьаҭын, ауха иҳақәыз ашьаршьаф ҩазан, днылаҳәан дыжны, амҩа ҳақәлеит. Ҳаи, уанаџьалбеит, абна дылган џьара мрак лгәы иахьақәԥхашаз дужыр ауазар ҳәеит шьоукы, саб гәышьа иахь. Изылҭахгәышьозеи шьҭа амра, иҳәеит уи ахәыш. Нас уаҳа уаҩы дихәамԥшӡакәа дцон аҽны хәлаанӡа. Ауаҩы иқәра дышьҭнахуеит каҵәарак еиԥш, анапы дықәыргыланы, ладагьы, ҩадагьы иаҳа ибарҭаны. Зықәреи збызшәеи еиҩызкыргаз ашәҟәыҩҩгьы аԥышәара ҿыцқәа изыԥшуп. Аҳаракыраҿ ишдыру еиԥш, аҳауа ҷыдала ицқьоуп, аха иҵаӷоуп. Уи ҵаҟа еиԥш меигӡарахда иҟаӡам. Убри азоуп аҳаракыра ауаҩы дзыԥнашәогьы. Аха уа иҟоу аҳауа иреиӷьӡоу илыԥшаахуоуп. Ашәҟәыҩҩгьы иқәра ҿыц дызҭалаз аҿы иҽиԥсахуеит. Ибла иабо, иаҳауа, игәаҟынӡа инеиуа, урҭ рбашьа, раҳашьа, рызнеишьа рҽырыԥсахуеит. Инихоз ацәаныррақәа меигӡарахда иҟалом, аха ашьха ҳауа еиԥш иҷыдахоит. Ахыԥхьаӡара аԥсахоит, акапан. Ишаҟароу акәымкәа, шаҟа ԥнаҟо акәхоит ихадахо. Ажәлар ажәлар рзыҳәан изрыхьӡу раԥхьа иргылан абызшәа ахьрымоу. Насгьы абызшәа, иара аҩыра, ацқьа аҩыра аҟынгьы абызшәа раԥхьа иҟан абызшәа, абызшәа зегь аҵанакуан ҳәа баша ирҳәаӡом, убригь убриаҟара аҵанакуеит ауаҩы, зегь раҳа ажәлар зегь раԥхьа ахәы зманы ҳәаны дара иртәны ирӡбаз, иҟарҵаз, ирылшоз абызшәоуп. Абриаҟара иахьа уажәраанӡа иахьаагаз ҳара ҳаҩныҵҟа, ҳцәа, ҳжьы, ҳашьа, ҳда, ҳахшыҩ, зегьы-зегьы иалоуп. ҳгенақәа ҳәа изҿу, изышьҭоу ауаҩы, уажәы жәытәӡа џьара шьак абас иахьықәҭәаз, убри ала дзакәыз, егьи зегьы-зегьы еилыркаауеит иахьа. 2000 шықәса зхыҵуа ашьа џьара иахьшьны ианыҟалалак, убриаҟара, убри ҳшьа иалоуп иара, иалаҵәароуп, ҳара ҳхала ҳакәым, зегьы абызшәа змоу. Абызшәа абри аӡиас ахыҵхырҭа еиԥш, ауаҩы баҩхатәра зегьы ахыҵхырҭоуп. Убри аницәыӡлак, иаҳҳәап, уи ажәлар, ушьҭа ажәлар абызшәа дырцәыӡлак иӡуеит, ажәлар ҳәа, ҳара аԥсуа бызшәаӡар аԥсуа ҳәа ус иҟьаланы ирымҳәозаргьы аанагаӡом усҟан. Абри анаҟәоу, наӡаӡа зыԥсы ҭанаҵо аӡеиԥш, абзиабара, аԥсҭазаара аԥсы ҭанаҵоит. Ҽынла уи ахьынӡацо иажәуеит амра шәахәақәа рыԥхара. Уахынла иҩежь-ҩежьӡа ажәҩан иаҵаԥсоу еҵәақәа ӡааӷӷала ииасны ицоит, ицоит, ицоит. Абас ииуеит цәыкәбарк аӡы, абас ииуеит аӡиасқәа рыԥсҭазаара амшын абжьы. Нагӡара ақәзааит зегьы ирыцку аҵабырг ду, аира. Аӡиас, аӡиас, уцоит уи иҩрны, уи иҩрны, уи иҩрны. Ауаҩытәыҩса игәыӷрақәа урылырҩаан, ахаз еиԥш аамҭа уаҵыкәкәоит. Иабаҟоу уаргьы саргьы ихаҳхыз ашә, ҳразҟы, ҳанасыԥ, иниҵаргьы ҩынҩықәра, уаҩы изеидкылом анасыԥ ашәаҵа, иҟәашӡа, иԥхаӡа, импыҵамӡо. Уи инацәкьарақәа ирыбжьыгәгәа инкаҭәоит ихы-зха. Ма аԥхарагь ататарагь анацәыӡлак, инхоит ихьшәашәаӡа, иҩы-иԥсы, кәыкәблаак иаҟраны. Уаргьы уцоит, аӡиас, уи иҩрны, уи иҩрны, уи иҩрны. Угәы ззыблуаз дагьихәарҭам уӡыжьқәа унапала иԥыжәжәо, зегьы ықәыӡәӡәа. Узеилаҳан иуцәаз, иухыз ахаҳәқәа, акыкахш еиԥш усырӡ зуржәуаз аҵлақәа, зегьы, зегьы, зегьы унапала инаганы иоуҭоит амшын. Уцоит уи иҩрны, уи иҩрны, уи иҩрны. Иаажәлап нас ҿамҩа-ҿамҩа, ҿҳәара змаӡам уаргьы ҳаргь ҳгәырҩа. Уажәы асценахь дааҳаԥхьоит уахатәи ҳныҳәа афырхаҵа хада, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Алықьса Ноча-иԥа Гәыгәуа. Уажәы ацәажәара салагар, сзакәуҵәҟьа жәбар ҳәа сшәоит, аха уеизгьы ҩбаҟа шәысҳәароуп. Абзиара шәзыҟаҵа, сыуаажәлар, апрезидент, апремиер-министр, акультура министр, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, иарбан жәларызаалакгьы зда рымам, зыхә ҳараку аинтеллигенциа ахаҭарнакцәа, сҩызцәа ашәҟәыҩҩцәа. Насгьы абра ҳара ҳкультура, ҳажәа са сакәым, ҳажәа сахьарк, ҳлитература бзиа избан абра ацқьа ҭыԥ еиԥш иаҳаԥхьаӡо аԥсуа театр аҟны еизан иахьа абра итәоу. Нас, абас сара ишыжәбо, аԥсы хаҵаны, абжьы хаҵаны, абас еиҿызкааз иҟазҵаз. Сыжәлан, сашьцәа, сыҭынхацәа, нас урҭгьы аласҵан. Зегьы, уаҳа исҳәои, сара даара ицәгьоуп абри иҟоу, иааҟашәҵаз зегьы, абриаҟара шәызхазгылаз ахәшьараҭара даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, схырхәан. Абзиара шәзыҟалааит. Насгьы уи мацара акәым сара ииашаҵәҟьаны сзыргәырӷьо, сара сакәым, ус ргәы иаанагозар акәхап зегьы. Сара, ҳаб, абри сахьаркыра, алитература, ҳажәа, ҳбызшәа амаҵ зуаз, исылшаз ахәыҷы, абриаҟара иахаҵгылаз, иахьахаҵгылаз, абриаҟара иҳаракны ахә аныршьа, ҳаҭыр анақәырҵа, иаҳәо убри ауп, ҳара ҳҳәынҭқарраҟны, ҳажәлар рҿы. Ҳкультура, ҳдоуҳа, ҳажәа, ҳажәа сахьарк даара ҳаҭыр ақәуп, аҭыԥ даара илнаххьеит, уи даара акраҵанакуеит. Ианакәызаалакгьы, иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы, аҳәынҭқарра амашьына иахьеиԥшу ыҟоуп, абылтәы рацәаны иагоит. Убри иреиӷьу абылтәқәа иреиуоуп адоуҳатәы культура. Убри аҟынтәи сгәы иаанагоит сара, убри ауп ахи аҵыхәеи ара са сакәым. Ажәла, иара ус ишаҵәҟьоуп ауаҩы дануаҩха инаркны, ажәа сахьарк аҟазара имҩалан ицын. Абри ажәлар ҳәа рхы рзырҳәо иҟалаанӡагь ауаа иаԥырҵаз, ҳара ҳаԥсуа жәлар иаԥырҵаз, ҳаԥсуа жәларгьы убри иналаҵаны, аҳәамҭа дуӡӡақәа иахьагьы иҟоуп, иахьагьы иҟоуп мацара акәым, даара ирҳәо рацәоуп. Убырҭ рҿы ажәлар зқьышықәсала рыбзиарагьы рыграгьы ажәлар ааныжәлырха даара акраамҭа иргоит. Убырҭ рҿы ани аҭоурых мацара акәымкәа, ани сахьаркыла иҟаҵоу аҟны, даара иара иахьа уажәраанӡагьы, аҳәап, еимакык ҟалар, зҵаара дук уаҩы изымӡбо ҟалар, иара усгьы ихьаҳәны, иахәаԥшны иазхәыцыртә еиԥш иҟоу уи аҽы аанагеит иахьа уажәраанӡагьы. Абрыскьыл дуӡӡа ашьаҟа дадҿаҳәалоуп, иҵихырц егьигӡамкәа дшыҟоу аҵыс ааины иқәтәан, изымчҳакәа урла дасны иҭаҵеицалоит. Нарҭ Сасрыҟәа иҭахашьа, уи иара иззымдыруа уаҩ ыҟам, иҭахашьагьы убыс иҟоуп, ус ҟаимҵар ауан, аха иара ус ҟаиҵеит. Нас иҟоуп даҽакы, ажәлар рҳәамҭакы, аҳәынҭқарра дук аныҟала, ҳәап, усҟангьы аимпериақәа ыҟамзи, егьимзи, ажәларқәа зегьы рхаҭарнакцәа анеира рхы ддырдыруан. Аԥсуа даннеи, аҳәызбеи аҵеи аԥхьа-аԥхьа иқәырҵеит. Аҳәызба ӷәӷәацәаны ианик, аҵәагьы ԥиҟеит, аха инапы абаҩ аҟынӡа иԥҟаны ашьа импыҵаша иҟаиҵеит. Абарҭ зегьы ус баша иҟаӡам. Ажәлар рҟазшьа рҷыдарақәа даара акрызҳәо роуп. Саргьы нас уажәы ара ажәак шәасыршьуам, сара ахшыҩрҵара салагом, аха иахьагьы нас ҳара абри аҳәынҭқарра аргылара рҳәоит, ажәа аргылара сақәшаҳаҭым, сара аргылара иақәшәом, аиҿкаара, ашьақәыргылара, аҟаҵара акәхап. Ҳара егьа рҳәаргьы зегь дароуп аҳәынҭқарра ҳамоуп. Ииашоуп, гара акрызхыҵуа, ишьақәгылахьоу, иӷәӷәахьоу аҳәынҭқаррақәа ҳара ҿыцны, абжәытә иҳаман, аха уажә ҿыцны ҳаҭалагеит, убри аҟынтәи иагу рацәоуп, ирҿыцтәу, иҟаҵатәу, ирҿиатәу даара ирацәоуп аҳәынҭқарра ахаҭа ыҟоуп. Аха сара акызаҵәык нас исҳәо убриоуп. Ҳаӷа даныҟаз, аӷа данҳамаз, аибашьра цеит, ҳаҷкәынцәа еибашьуан, усҟан уи ажәларгьы еиднакылон, изеибашьуазгьы дырдыруан, усҟан зегьы еилкаан. Уажәы аиқәымшәарақәа, ҳаб ҩыџьа аиҩызцәа бзиақәа, зынӡа аишьцәагьы уск азыҳәан угәы иаанаго еиқәымшәар ҟалоит. Аха уи иалацәажәароуп, уи азыҳәа иҟоуп, адиалог ыҟоуп, аконсенсус ҳәа иҟоуп, даара ажәа бзиоуп, егьа ус бзиоуп. Ус ҟамҵакәан, убри еиӷацәанатәыр, убри еицәоу ҵарбгага ааҵа. Убри аадыруазароуп ҳара ҳәа сгәы иаанагоит, ушьҭа абри аиааира ҟаланы, аиааира ҟалеижьҭеи, аиааира ганы аҳәынҭқаррагьы аамҭа ԥыҭк цахьеит, аԥышәагь ҳамоуп. Уажәшьҭа аицәажәареи аизааигәагареи, аконсенсус ҳәа иашьҭоуп, ари еиҿагылоу, агьырҭгьы џьара акы иазааироуп, арҭгьы иазааироуп, аиашоуп иҟоу, аиаша иазааигәаханы аиаша аҟны ианнеи, убри ауп аус аӡбарагьы захьӡу, уаҳагьы мҩа ыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаҷкәынцәа анеибашьуаз, ишәгәалашәоит, зехьынџьара иахьа, уаҵәы, иахьа жәылара ицарц иҟоуп. Ҳара ҳаиааиуеит анырҳәоз, урҭ изакәызаалак џьара ибжьажьо акәӡам, рыгәра угартә ирҳәон. Егьа иааит. Ҳаргьы убарҭ зегь ҟаҵаны, убарҭ зегь ҳрызхәыцны ҳныҟәар, ҳаԥхьаҟа игылоу аҿаргьы иахьа иҟоугьы анасыԥ роуртә, атәыла бзиа ҳамоуп, ианакәызаалакгьы хсаала ҳанымҵуа, адунеи аҟны ҳәынҭқарра ҳасабла ҳанхоит. Ус ҳҟалартә Анцәа иҟаиҵаат, абзиара шәзыҟалаат, саҭашәымҵан, сара рацәак ажәа сшам, егьим иҵегь сҳәар сҭахын, аха уажәы уаҳа ажәа шәасыршьуам, иҭабуп даара идуӡӡан дырҩегьых. Шәагымзааит Аԥсынра, шәрыгымзааит ҳажәлар, наунагӡа ҳаԥсадгьыл аҿы иқәыҩлааит исахьарку шәара шәажәа. Иара ахаҵкы ажәа,